Igama lenkosi ke malibongwe. Hayi, ndiyaqonda okokuba noko sendirechile iclimate kutshiwo kwa-physics ba uBishop. Haleluya. Ndiyaqonda uba sendifikile apho bundithume khona bawo. Malibongwe igama lenkosi. Kugqitywa ukudlula ilwandle libomvu. Kugqitywa ukudlula ilwandle libomvu. Xa kugqitywa ukudlula ilwandle libomvu, uMiriam ubona amandla noThixo akwenzileyo kubo. Malibonge igama lenkosi. Suka le ntokazi yadanduluka ngombongo. Malibonge igama lenkosi. Yathi Isirayeli nokokuba izinto bezinjani, now is time okokuba sibulele kuThixo. Sibulele kuThixo family yakho wethu. Nawe kunye nam siwugqibile unyaka. Tshila umgcini uBishop apha wathi we've been through izinto ezininzi kule 11 years for uba singazobulaleka ekugqibeleni. Malibonge igama lenkosi. Koko nje masisuke namhlanje sibheke kuThixo sithi Thixo siyabulela usithwele ebudeni bonyaka kwade kwaba kungoku. Thixo ubusibeke emagxeni njengokuba uthembisile kwincwadi kaIsaya. Ewe umajor prophet wathi mna ndinguThixo ndizawunityatha ndinibeke emagxeni. Family yakho wethu wenza loo nto kuThixo. Therefore uba uthawunaso izathu sakubulela uThixo, ndizothi mna ngomphefumlo wakho khawuzothi Thixo uqhawukile umgibe ndasinda ke mna. Therefore ndizokubulela Thixo, ndizokubulela Thixo. Uba awunaso izathu khawuzothi Thixo ndikubulela nangomphefumlo lo. Therefore udibene nenyama nje kungenxa yenxiba yakho Thixo. Ndizokubulela ngezonto, ndizokubulela ngezonto Thixo. Sizisa loo nto namhlanje. Haleluya. Samana. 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 Hayi ke mandisondele ebantwini. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Mandisondele ebantwini. Sele ndiyalezile uBishop. Wathi kukhona abantu abafuna uzobulela uThixo. Malibonge igama lenkosi. Therefore mandize kuni ke ngokufamily yakho wethu. Ndiyarhalela ke okokuba bawo athi ke sizithiminatheni kancinci izihlalo ezi kuba ngehle ziyibhidisa uhambo lwendlela. Malibonge igama lenkosi. Ke sibeni ngabantwana bakaThixo okwangoku nje. Emva koko sizeni kule ndawo. Noba ubusozixelela okokuba uzugoduka. Kodwa uThixo namhlanje uthi kuwe buyela kwelokuzalwa lakokwenu. Malibonge igama lenkosi. Njalo nje usinikeza iassurance uThixo. Uthi noba uzawufika endlini ulambatha uphaca kodwa buyela kwelokuzalwa. Malibonge igama lekokwesi. Nokokuba uzawubuyela ujingela engathi nawe unependueli yakho apho khona wahlukene kunye nezinto zakho khona. Uthi uThixo noba isiqwatyana sakho sele sisukile endaweni saludingela kodwa buyela kwelakho wenu. Therefore xa ubuyela kwelakho kwenu uThixo uzakuphatha kweqanda apha endleleni. SinoThixo ke ozozosigogosa apha endleleni. Uthi uThixo sukhathalela imeko oshiye ingalo igogwenu. Malibonge igama lenkosi. Kodwa uthi uThixo buyela kwelakho kwenu. Noba uzathi xa ufika eminyango xa uvula ukhawulela zizigcawu buyela kwelakho kwenu. uThixo uza kuphatha kakuhle. Nokuba uzawuthi xa ufika kokwenu ufane noYeremiya ukhawulela ngoSanabhalathi noTopiya. Izikhohlakali izinto ezingafuni ubona nto intle isenzeka komnye umntu. Kodwa uthi uThixo buyela kwelakho kwenu uza kuphatha kakuhle uThixo. Bawumongameli mandiyeke mphathwana. Uxolo kancinci dala. Mandiyeke ngelithi ke bawo wam.
xolele bawuthiyani mandiyeke ngelithi ke family yakwethu mhlambi nawe uhlele eshushane mhlambi nawe uhlele eshushane onwabele ebhotolweni endlini kakumkani kodwa into ithi namhlanje kuyonakala emva ekhaya Nehemiya kuyonakala emva ekhaya nokuba ungahlala kamnandi apha eRhawutini kodwa engathi ingxaki khona ekhaya amangcwabo bawomkhulu ewe kunye namadonga kowethu mhlawumbi aqhuba iinkunzi zenkomo therefore wena usawulibele lulonwabo laseRhawutini uzaqhuba uThixo ekuphelezela esithi goduka mfondini ndiza kuphatha kakuhle endleleni phatha kakuhle endleleni utsho kanjalo Thixo utsho kanjalo Thixo uthi uThixo ulungisile ke ndayithetha ke bawumongameli le ntshumayelo ingalungiswanga uyayiva ke ngoku seyiphuma impondo kungoku malibonke igama lenkosi kodwa eyona nto bendizoyithetha family yakwethu yinto ethi bulelani kuYehova kuba iinceba zakhe zingunaphakade bantwana bam noba ubhasanga esikolweni kodwa ngenxa yomphefumlo wakho bulela kuThixo ufamily yakwethu nokuba imeko injani ekhaya kodwa khawuzobulela kuThixo just for umphefumlo wakho usadibene nenyama emva koko uthatha inkuthazo uzibophe noba azinanto iibheki noba ziyalambatha ubuyelekela kokwenu kuba uThixo ukulinde ngaphambili uzawuthi nawe xa udibana no-Esawu uba ebeze ngengqumbo uthi umjonga kwakhe uthi ndithanda ukubona wena ndangandibona ubuso bezulu wenza njalo u-Esawu xa edibana noYakobi emva kwengqumbo yekhaya nobubi ewayibaleke benzile uYakobi sizothi nawe uThixo selelungisile buyela kwelokuzalala kowenu maninikeze abantu ke bishop maninikeze abantu nanga amazwi ethu anamhlanje bulelani kuYehova emva koko ithabatha impahla zenu nibheke kwelokuzalwa uThixo uzaniphatha kakuhle ndinikela kuni ke mzi kaThixo imizuzu imbalwe ninayo singathabatha umbongo